Facebook o rang mana bagwi na. Mwkhang kotorma, bukung kotorma khe mwsalai tiro. Itra langmani kaijak bwsa mangni mangsa mano rwi. Hai mwsalai tong sio. Behe rok. Nasikna muchung ya ang Tiprasa rok no. Tomung bai mwsang ya, chamung bai mwsang ya. Yang no nogo khina kwrwi, yang khe pusa kaham kaham pailai twi, thumlai twi, chwla hamjaklai, bwrwi hamjaklai twi. Oh! Obo rok no joto phano khibiya sak. Obo rok no khibiya sak, chini dopha rok tei thwiya. Norok jotono sinibaino Tripura ni bua no. Tini khe oro kaisa ang target nawi hayo. Tam target sadi manani. Nogo ekdom swtwina muchung suka hai phano ang swtwiya, o jaga swtwina muchung phaio. Oro khe tini swtwina kwlang sanai ang. Khwna je tukuna khe swtwi manangkha. Ta phaibai oro nang nungya na hano twi every molia. जो भी इंसान मुझे इतना bad bad comments किया ना, मेरा सर ऐसे घूम गया। और हाँ, जो जो मुझे बैड कमेंट्स किया, मैं आप लोगों को भी सर घुमा दूंगी अभी, ठीक है? आप लोगों को सर ऐसे घूम के आप लोग गिर जाओगे ढक करके। देखो, देखो गाइस, कैसे लग रही हूँ, क्योंकि मेरे पास नहीं है कुछ भी। आप लोग मुझे बैड कमेंट्स करते हो ना, मुझे कपड़ा खरीदने का पैसा नहीं है। जब कपड़ा खरीदने का पैसा नहीं होगा, तब तो ऐसा करके वीडियो बनाना पड़ेगा, ऐसे ही करके रहना पड़ेगा, नंगा करके वीडियो बनाने पड़ेगा। बहुत सारा लोग मुझे बोला है, नंगा करके भी वीडियो बना के पोस्ट करो ना। आप लोग तो इतना बैड कमेंट्स किया, मेरा सर ऐसे घूम गया। आप भी, हाँ, मेरे पास पैसा नहीं है कपड़ा खरीदने के लिए, हो सके तो आप लोग मुझे हेल्प करो थोड़ा सा, खरीद के दोगे क्या? मेरे पास तो नहीं है। मैं किसी का खाती नहीं हूँ, किसी का पीती नहीं हूँ, किसी का नुकसान नहीं किया, तब कोई लोग ऐसा ऐसा करके बैड कमेंट्स करते हैं ना, अरे बाप रे बाप। आप लोगों को अभी और भी स्मार्ट बनना है, मैं समझ गया। आप लोग अभी भी स्मार्ट नहीं बने हो, ठीक है? आप लोगों को और भी स्मार्ट बनना है। और सॉरी। যে বাংলাদেশি, আমি কি সবাই বাঙালিদেরকে নিয়ে বাংলাদেশি কষে? দেখো, আমি এখন বাঙালির দোকানের সামনে ওই জিরানিয়াতে আমি কোনো কোনো সময় আমি একজন আই, তারা কত ভালো, এটা আমি জানি। তোরার মতন হেদার পুত বাল ফালাইনা না, মাদারচোদ। আমরা নি চাইনিজ, তোর মা চাইনিজ, তোর বাবা বাংলাদেশি, তুমি হইলে কুত্তার। Kaisa kok muitu manwi sana muchungkha. Mane mokol bai bo nugwi tongo hwnkha hinkhe ba kaijak bwrwi rok, bwsa masa gwnang rok baksa. Ba, amswk khe bwkha kwrak, amswk khe bwkha kwrak. Bahai khe bwsano yakarwi bumani nogo thangwi kwchang kwchang khe tongma bai pa, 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 bwsai bai, bwsai se hamjaya, hamjaya, bwsano to hamjakna nang bwle, bwsano yakarwi se. Ba, kwsa hamjakya hwnkha hinkhe. Tangwi kaijak bai hwno, tamo chwrai masa mankhe nokni hamjakma pai thangbai kwpal. Wanao. Niji bohogo suwi kosto khe bamani o bwsano sa yakarwi. Sara duniya chwla bai wajwi tongmano hwnkha hinkhe. Omo hai borok bwrwi, omo hai bwrwi no tamo hwnai joto bwrwi ya do. Je mo hai bwrwi rokno sawang. Bong bwkha swkal bwkha da hwnai swkal se pai laijak. Bwsano yakarwi oino chwla bai hachi khuchi khe berai omo bo kuno bongni omo long time thanai ya obo. Just haino tongthok chathok obo simi si. Omo hai rok bobiswt no kisa phano uansukya. Pa, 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 wana o duniya o buini nukma rok no uanajak ang khe. Karok karok chini dopha hwnkhe kwlwkrwk kwlwkrwk. Mwtai pho swkak bo hinwi bo bwtharlaigwi, rape khai bo bwtharjagwi, accident khai bo bwtharjagwi, accident wngwi bo thwigwi hwnkhe chini dopha tei bahai khe kuchugo kamanai. Swkak bo mwtai bo hinwi nai tabuk sak do oro kwlwgwi tongkho. Mwkhang nukmani bai nwng bahai khe saiman bo swkal hinwi nai. Ang tongo TV o nugwi nai ang belai kheno kha saka dukhu nangkha. Borokni mwkhang bai judge ta khaidi bo mwkhang sitra phano wngwi mano. Hwnkhe buma hai borokno swkal chongjak ang sawano je swkal. Buba hai borokno chongjak, mano bwsai kwrwi, bigra ma, phaisa masa o, phaisa masa ya, ri lete pete, abono se swkal chongjago do. Hwnkhe tabuk hwnkhe khairokma mol borok khairok liya, hamjakma khakchangma kwrwi tabukni borok rok. Borok bwtharnani suda se kiri liya hwnkhe uansuk sidi bwswk danger wng thangkha. Hwnkhe age ta ang example, kubui sasano age ang chwrai phuru se naiti rokno chwng nai chuchu twi rokno mui rohok kaki twi rokno chwngno bo borok rohok kothok tong thokya tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe pali hisab se wng pai. Kaisa kok muitu narwk di. Je borok sak sak sijaknai, sak sak rwngjaknai, sak sak kaham gosinai borok, bo jibono phano bini chaya gosi glak. Bini hamyano bo phunukna nai glak. Jesa phano bo hamya khai tongdi, chaya khai tongdi, bini mistake wng tongdi, bo obono soi wngjaknai bini. Phiya buini kisisa mistake, sikon mikon mistake baino bo kotorma khe nuknai. Nono hamya swnamnai, tei nono butua swnamnai, nono siya swnamnai. Om hai borok rok Belai. Mora nangnai rok, norok khe rangmani beton patam chalai nai, bulai toklai wngwi nai, borok mwnwi suno hai tongwi tangwi sanai no ekdom jwngjal phansuk na. Gaija rang waisa chwng waisa yakar kutung waisa bwkha phlak phlik khibi rok bai. Tipra Motha rokni party office sokter phai rwkha po. Tong hai chakri kwrwi gaija rang susung bai. Waisa thapra phungkhe waisa khunju khirsa sari bai. Bwkha kiriman haino tong hai chakri kwrwi kagoj potro khatimang thwinai kha.